Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i amcamgyfrif y canolrif a'r chwarteli, sef y chwartel isaf a'r chwartel uchaf o histogram. Na dyma fo'r wybodaeth fyddwn ni angen mwyn gwneud hyn. Ar gyfer unrhyw histogram, yr amcamgyfrif o'r canolrif yw'r llinell vertigol yn yr histogram sy'n hollti arwynebydd yr histogram yn ei hanner. Wedyn, yr amcamgyfrif o'r chwartel isaf yw'r llinell vertigol yn yr histogram sy'n hollti arwynebydd yr histogram yn y gymhareb 1 i 3. Neu os hoffwch chi, dyn ni angen lleoli llinell vertigol yn yr histogram fel bod 1 chwarter o arwynebydd yr histogram i'r chwith o'r llinell vertigol a bod 3 chwarter o arwynebydd yr histogram i'r dde o'r llinell vertigol. Ac olaf, yr amcamgyfrif o'r chwartel uchaf yw'r llinell vertigol yn yr histogram sy'n hollti arwynebydd yr histogram yn y gymhareb 3 i 1. Neu eto, dyn ni eisiau lleoli llinell vertigol yn yr histogram fel bod 3 chwarter o arwynebydd yr histogram i'r chwith o'r llinell vertigol a bod 1 chwarter o arwynebydd yr histogram i'r dde o'r llinell vertigol. Nawr, gadewch i ni ystyried be mae hyn yn ei olygu mewn enghraifft benodol. Felly, gadewch i ni ystyried yr histogram isod sydd yn cynrychioli canlyniadau casglu a mesur hydoedd broc môr, sef driftwood, a'r draeth. Na dyma fo'r histogram sydd yn dangos hyn, a dyn ni'n gweld fod yna rhai darnau o froc môr efo hyd rhwng 10 cm a 40 cm, fod yna ddarnau eraill rhwng 40 a 60 cm, wedyn rhai rhwng 60 a 80 cm, a golaf rhai rhwng 80 a 120 cm. Nawr, y cam gyntaf mwyn amcamgyfrif y canolrif a'r chwarteli yw i weithio allan faint o ddarnau o froc môr sydd gyda fi i gyd. Ac i wneud hyn, dwi angen cyfrifo arwynebedd y bariau yma i gyd yn yr histogram. Oherwydd, dyn ni'n cofio o'r fideo blaenorol, lle fi yn ein dehongli histogramau, fod yr amylder sy'n gysylltiedig â pob bar mewn histogram yr un fath ag arwynebedd yr histogram. Felly mae'n rhaid i wneud lled y dosbarth lluosi hefo'r dwysedd amylder. Ar gyfer y 4 bar yma, yr un cyntaf yn led 40, a mae'r uchder y dwysedd amylder yn 2. Mae dwblu 40 yr arwynebedd 80 gyda fi. Wedyn mae gyda fi 20 lluosi hefo 3, mae hynna'n 60. Wedyn 20 lluosi hefo 8, sydd yn 160. A wedyn 40 lluosi hefo, a dim eisiau bod bach mwy gyfalus efo'r raddfa fan hyn, 1 sgwar mawr yn 2 uned, felly 1 sgwar bach yn 0.2 uned, 0.2, 0.4, 0.6, 0.8, 1, 1.2, 1.4, a wedyn 1.5 sydd yma. 1.5, 1 a hanner gwaith 40 yn mynd i fod yn 60. Felly dyna ni arwynebedd pob un o'r bariau yn unigol. Faint o froc môr sydd yma i gyd? Wel, mae angen adio'r rhifa yma i gyd yn awr 80, 60, 160 a 60 arall. 80 a 60, 140, adio 160 i gradd 300, a 60 arall, dyna ni gyfanswm o arwynebedd o 360. Felly, mae yna 360 darn o froc môr wedi cael ei casglu a'i mesur i gyd. Na gadewch i ni ystyried yn awr sut i gyfrifo y canolrif, neu amcamgyfrif y canolrif a'r chwarteli o'r histogram yma. Y canolrif yn gyntaf, na ni gychwyn efo hwnnw. Nawr, gan mynd yn ôl at y diffiniad nathon ni weld gynt. Yr amcamgyfrif o'r canolrif yw'r llinell vertigol yn yr histogram sy'n hollti arwynebedd yr histogram yn ei hanner. Nawr, yn y histogram yma, mae gyda ni gyfanswm arwynebedd 360 i gyd. Mae hanner o hynny yn 180 uned sgwar. Felly, yn gwaith ni i amcamgyfrif y canolrif ydy ffeindio llinell vertigol rhyw le yn yr histogram yma, fel bod arwynebedd o 180 i'r chwith o'r llinell vertigol ac arwynebedd o 180 i'r dde o'r llinell vertigol. Na fedrith y canolrif ddim bod yn y bar cyntaf, oherwydd ar ôl y bar cyntaf, dwi ddim ond wedi gweld arwynebedd 80. Dwi angen dod ar draws y lleoliad lle mae 180 arwynebedd wedi pasio. Dydy'r canolrif ddim chwaith yn yr ail far, oherwydd ar ôl y 2 far cyntaf, dwi wedi gweld cyfanswm arwynebedd 140 yn unig.
Eto, dwi eisiau gweld 180 o arwynebedd. Ond mae rhaid iddo fod felly yn rhywle yn y trydydd bar, oherwydd ar ôl y trydydd bar, mi fyddai wedi gweld 300 uned sgwâr o arwynebedd. Byddai wedi pasio heibio y hanner ffordd 180. Felly eto, yn y ddau far cyntaf, mae yna gyfanswm arwynebedd o 140. Ac felly, faint o le sgynno fi ar ôl i fynd? Faint o arwynebedd sgynno fi ar ôl i fynd? Wel, os dwi eisiau cyrraedd hanner ffordd, 180, ac ar ôl y ddau far cyntaf, os dwi wedi gweld 140 o arwynebedd yn barod, wel, mae yna 40 uned sgwâr o arwynebedd i fynd. Ac felly, be dyn ni angen sylwi ydy, i ffeindio'r amcamgyfrif o'r canolrif, mae angen mynd ar draws y trydydd bar gan ffracsiwn. Nawr, y ffracsiwn, dyn ni angen mynd ar draws y trydydd bar ydy, dyn ni angen teithio arwynebedd o 40 ar draws allan o 160 i gyd. Felly, dyn ni angen teithio ar draws y trydydd bar gan ffracsiwn 40 allan o 160, wel, mi wneith hwnna symleiddio lawr i fod yn chwarter. Ac os dwi eisiau teithio chwarter ffordd ar hyd y bar yma, wel, peth nesaf dwi angen sylwi ydy fod lled y bar yn 20. Felly, dwi angen nesaf ffeindio chwarter o 20. A mae chwarter o 20 yn 5. Ac felly, yr amcamgyfrif o'r canolrif dwi angen ei ffeindio ydy teithio ar draws y ddau far cyntaf i gyrraedd y 60 cm, a wedyn adio ymlaen y 5 cm ychwanegol yma, yr amcamgyfrif o'r canolrif ydy 65 cm. Hynny ydy, os dwi'n estyn premeser allan yn awr, ac yn rhaid llinell sydd i lawr yn 65, sydd yn dod tua fan hyn, yna dwi wedi lleoli llinell vertigol yn awr, fel bod arwynebedd o 180 uned sgwâr i'r chwith ohono fo, arwynebedd o 180 uned sgwâr i'r dde ohono fo. A mae'r syniad o ffeindio amcamgyfrif ar gyfer y chwartel isaf a'r chwartel uchaf yn debyg iawn, mae'r unig beth sydd yn newid ydy lle dyn ni yn lleoli'r llinell vertigol. Nawr, ar gyfer y chwartel isaf nesaf, gan ni eto fynd yn ôl a sbiad ar y diffiniad oedd gynnon ni gynt. Yr amcamgyfrif o'r chwartel isaf yw'r llinell vertigol yn yr histogram sy'n hollti arwynebedd yr histogram yn y gymhareb 1 i 3. A be mae hynna'n ei olygu yn fan hyn yn yr histogram yma ydy, dwi angen lleoli llinell vertigol yn rhywle fel bod chwarter o'r arwynebedd i'r chwith o'r llinell, 3 chwarter o'r arwynebedd i'r dde o'r linell. Nawr eto, dyn ni'n gwybod fyna 360 darn broc môr yn y cwestiwn yma i gyd. Fasa chwarter o hynna yn 90. Ac dyn ni'n gwneud union yr un fath wwan a nathon ni'n gwneud gynt, ond nid ar gyfer 180, ond ar gyfer 90. Nawr, lle mae'r chwartel isaf yma? Nawr, fe ddeitho ddim bod yn y bar cyntaf, oherwydd ar ôl y bar cyntaf, dwi ddim ond wedi gweld arwynebedd 80. Dwi eisiau mynd ar draws 90 uned sgwâr. Ond mi fydd y chwartel isaf rhywle yn yr ail far, oherwydd ar ôl yr ail far, dwi wedi gweld cyfanswm arwynebedd 140, dwi wedi mynd heibio'r 90 dwi angen. Felly, os dwi eisiau gweld arwynebedd 90, ac yn y bar cyntaf dwi wedi gweld arwynebedd 80, wel, mae gen i fi 10 uned sgwâr ar ôl i fynd. Ac felly, tro hyn, dwi angen mynd ar draws, neu mae angen mynd ar draws yr ail far tro hyn, gan ffracsiwn. Wel eto, dwi eisiau mynd ar draws 90 uned sgwâr. Dwi wedi mynd ar draws 80 uned sgwâr yn barod. Dwi eisiau mynd 10 arall, wel 10 allan o'r 60 yma sydd yn y bar nesaf. So, o'r ffracsiwn dwi angen mynd ar draws tro hyn, ydy 10 dros 60 sydd yn symleiddio lawr i fod yn 60. A wedyn, eto, drwy sbiad ar y ail far yma fan hyn, lled yr ail far ydy 20, felly dwi angen mynd ar draws 60 o 20. Nawr, cyfrifo 60 o 20, mae 60 lliosi 20, yr un fath o 20 rhannu efo 6,
Eith y ffracsiwn yma syml iddo lawr gyda haneri top, haneri gwylod, 10 rhan efo 3, o dydy hwnna ddim yn ddegolyn terfynus, mae'n ddegolyn cylchol. Felly falle na i gadw hwn fel ffracsiwn, na i newid o'i falle i rif cymysg, mae 3 yn ffitio mewn i 10, tair gwaith, a mae yna 1 dros ben. Felly 3 cyfan ac 1 treian ydy'r ateb i 10 rhannu hefo 3. Felly dwi angen mynd ar draws y bar yma, 3 a treian uned, 3 a treian centimetr felly. Ac felly, yr amcangyfrif o'r chwartel isaf ydy teithio ar draws y bar gyntaf i gyd, i gyrraedd 40, mynd wedyn 3 a treian centimetr ychwanegol, felly dyna ni gyfanswm 43 a treian centimetr ar gyfer yr amcamgyfrif o'r chwartel isaf. I orffan, nawn ni edrych ar amcamgyfrif y chwartel uchaf. Nawr fan hyn, eto, os nawn ni nôl i'r diffiniad nath ni weld gynt, yr amcamgyfrif o'r chwartel uchaf yw'r llinell vertigol yn yr histogram sy'n hollti arwynebedd yr histogram yn y gymhareb 3 i 1. Felly, nôl i'r histogram dyn ni'n sôn amdan, dyn ni angen ffeindio llinell vertigol rhywle yn yr histogram fel bod 3 chwarter o'r arwynebedd i'r chwith o'r llinell vertigol a chwarter o'r arwynebedd i'r dde o'r llinell vertigol. Felly, eto, mae gen i'r 360 y broc môr i gyd, a cyfanswm arwynebedd o 360. Beth ydy 3 chwarter o hynna? Wel, yn barod, wrth amcamgyfrif y chwartel isaf, dyn ni wedi ffeindio chwarter ohono fo 90. 3 chwarter os a tair gwaith hyn sydd yn 270. Ac eto, dwi am wneud un yn yr un fath o'n dwi wedi wneud yn barod ar gyfer 180 a 90. Dwi am leoli y llinell vertigol sydd, fel bod 270 uned sgwar o arwynebedd i'r chwith ohono fo. Nawr, lle mae'r llinell vertigol yma? Os yw'n ystyried arwynebedd pob un bar eto, o dwi ddim yn y bar gyntaf, dwi'n mond yn gweld 80 uned sgwar efo yna, dwi eisiau gweld 270. Fe ddeithan bod yn yr ail far, oherwydd ar ôl yr ail far, dwi'n mond yn gweld 140 uned sgwar. Ond mi fydd o yn y trydydd bar, oherwydd ar ôl y trydydd bar, fydda wedi gweld cyfanswm o 300 uned sgwar. Dwi wedi mynd heibio'r 270. Felly, ar ôl y 2 far gyntaf, dyn ni wedi gweld arwynebedd 140. Pa bellter sydd gen i fi ar ôl? Dwi eisiau mynd pellter 270 i gyd. Os dwi'n tynnu'r 140 na i ffwrdd, mae gen i fi bellter 130 uned sgwar i fynd. Ac felly, tro hyn, mae angen mynd ar draws y trydydd bar, dyma lle fydd y chwartel uchaf yn byw, gan y ffracsiwn, felly dyn ni wedi mynd ar draws 140, mae yna 130 ar ôl, 130 ar ôl allan o 160. So'r ffracsiwn ydy 130 allan o 160. Mae hwnna'n syml iddo lawr i fod yn ffracsiwn 13 dros 16. A dyn ni eisiau mynd ar draws y 20 cm yma eto gan y ffracsiwn 13 dros 16. Ac felly, dyn ni'n cyfrifo y ffracsiwn 13 dros 16 lleosi hefo lled y bar yna 20. Wel, na i gyflymu pethau i fyny fan hyn yn awr, drwy ddefnyddio cyfrifiannell i wneud y swm yma. 13 dros 16 lleosi hefo 20, mae hynna'n troi allan i fod yn 16.25, neu os hoffech chi 16 a chwarter. Ac felly, yr amcangyfrif o'r chwartel uchaf yw teithio ar draws y 2 far gyntaf i gyrraedd 60, adio ymlaen yr 16.25 newydd, ac felly 76.25 neu 76 a chwarter centimetr fydd yr amcamgyfrif yn fan hyn ar gyfer y chwartel uchaf. Rhowch chi gynnig arni hi nawr. Mae yna ymarfer wedi ymddangos ar y sgrin i chi geisio amcamgyfrif y canolrif y chwartel isaf. Ar ôl i chi gymryd ychydig o funudau i geisio gweithio allan y atebion eich hun,
Cymharwch eich atebion chi wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif Twitter @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.